Sayyid Maulana Sultan Abdul Aziz Syah Uroe Seulasa. Rakan-rakan banmandum, nyoe lôn teungoh di Beunuak, na rakan lôn nyang hampir sukses bersama Mauliuddin, IDR, ya. IDR yang pembawa lagu vokal, ya. Lagu Bidadari, Aceh Timur, dan cover lagu Materi? Nilai. Nilai Materi. Ya, jadi, alhamdulillah, berarti Karena selanjutnya lagu Kejujuran. Kejujuran. Berarti, insya Allah, agaknya akan geumé peuet boh lagu. Ha. Jadi, ureueng-ureueng droeneuh jeuet neukunjungi channel-channel nyang na geuh nyan, channel IDR. IDR Aceh Official. Ya, IDR Aceh Official dan channel SGTV. SGTV dan Helmi. Helmi Syah. Helmi Syah. Ureueng berarti geuh nyan akan tampil lhèe boh akun. Insya Allah, berarti keu akan tapeugèt lagu-lagu nyang mungkin membawa positif terhadap Aceh Timur. Jadi, na droeneuh ukeue akan neucipta lagu keu Aceh Timur saboh teuk ataupun berterima kasih kepada Bupati? Insya Allah, mungkin ukeue akan tapeugèt saboh lagu, yaitu profil. Profil sebagai Bapak Bupati Rocky Sipalah. Mungkin akan tapeugèt lagu saboh untuk masa kepemimpinan geuh nyan, dari jameun, dari masa phôn pertama geuh nyan duek, sehingga sampoe jinoe perkembangan jih akan tapeugèt saboh lagu, profil-profil geuh nyan lah. Cerita jih dari pertama hingga akhir. Mungkin lagu keu jih lom akan tapiké lom cit. Jadi lagu Bidadari neutarik barèh sigoe mungkin deungoe, ya kan? Ya. Ha, neutarik barèh sigoe. Gèt, gèt. Bukan lôn pujoe, bukan lôn sanjong. Bit nyata indah cipta Tuhan lôn. Laksana malam nyang peunoh bintang, meunan tamsilan ulôn boh makna. Oh, luar biasa lagu Abang Mauliuddin. Vokal IDR, dalam lagu bunoe nyan na makna, na cerita. Ya. Jeuet neucerita bacut dalam hal menciptakan lagu nyan. Ya, tentang lagu nyan sebenarnya yaitu lagu sebuah sidroe ureueng inong nyang tanyoe idam-idamkan. Contoh tapeugah sidroe istri nyang soleha. Ha. Ya, jadi tanyoe kan teungoh tapacaran. Ha, ha. Yaitu teungoh meuturi-meuturi lah. Jadi, ikatlah saboh ikatan supaya ngat jadi istri nyang soleha. Oh. Jadi, inti jih idaman laki lah. Sehingga timbullah umpama yaitu, "Bukon lôn pujoe, bukon lôn sanjong. Bit nyata indah cipta Tuhan lôn. Laksana malam peunoh bintang, meunan tamsilan ulôn boh makna." Makna. Bukan makna. Karam kelido, Bang. Ika han geupatéh. Jadi lagu kedua? Lagu kedua yaitu Aceh Timur. Kini tarik lah sigoe, guna deungoe. Barèh mantong. Barèh, ha? Barèh mantong, ha? Aceh Timu bèrèh dari keurajeuen Sayyid Maulana Sultan Abdul Aziz Syah uroe Seulasa bak sa Muharram. Peudang calitra Ibnu Battuta, uroe Seulasa bak sa Muharram. Peudang calitra Ibnu Battuta. Teungku Ali dikeujeuet. Beukah dua nanoe. Oh, kali, bah? Kali. Oh, kali. Yang menceritakan saboh yaitu sejarah. Sejarah. Ha, sejarah yoh masa, berarti kerajaan Islam pun, yaitu Sultan Abdul Aziz Syah, nyang geuba ajaran pun Islam, sehingga ka tanyoe rasakan perusahaan nyoe kiban nyaman, tentram, yaitu dengan karena uang nyan. Jadi untuk masyarakat Idi Rayeuk, kameramen, kameramen, kameramen Idi Rayeuk. Ya. Jadi intinya cerita tentang Islam, tentang kerajaan Islam nyang geuba lé Sultan Abdul Aziz Syah, dua ngon Ibnu Battuta. Ya, ureueng nyoe nyang geuba ajaran Islam dari Peureulak pun. Ya, jadi khususnya untuk geutanyoe nyang Kabupaten Aceh Timur, khususnya Aceh Timur. Geutanyoe bèk tatuwoe-tuwoe sejarah-sejarah Aceh dan di lokal daerah droe teuh, nyan. Sehingga bèk tavakum mata nyan. Sehingga beutakeunang, beutaingat bahwa jih geutanyoe na sejarah nyang paleng dalam, yaitu sejarah Islam pertama kali di Asia. Uma. Alah. Sehingga Tidak lah. Luar biasa sukses habéh, beuh. Amin, amin, amin. Dan bèk tuwoe ureueng droeneuh neukunjungi channel IDR Official Aceh dan SGTV. SGTV dan Helmisha. Helmisha. Insya Allah inan akan na pokok jih video-video ureueng nyoe. Akan na video-video Bang Maulidin, ya kan? Dan mohon doa dan dukungan pada kawan-kawan. Bèk tuwoe neuteukon tombol subscribe, Pak. Subscribe. Di warna merah. Warna merah, warna merah. Warna merah. Warna merah. Bèk tuwoe neuteukon lagèe nyoe. Ha, lé nyoe kheun. Oh, nyoe bak tombol subscribe, bèk tuwoe neuteukon lonceng. Ting, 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 ting. Uma. Dan bèk tuwoe silom, na ipeugöt inan bagikan. Ha, neubagikan meunyoe nonton, meunyoe nonton. Oh, ni na, kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa aja subscribe meunyoe memang na keikhlasan. Ya, tapi hana kedatangan yaitu Edo Boy. Ha, bèk tuwoe neusubscribe channel Edo Boy. Ha, ban. Oke, syedara lôn banmandum, kita kebetulan ini lagi proses lagu Nilai Materi. Ya. Cover. Nilai Materi cover ya. Ini lagi diproses video klipnya. Barusan, sore tadi pengambilan gambarnya. Ini sudah selesai proses editing. Mungkin sekitar 2 hari lagi kita langsung upload ke YouTube ya. Amin, amin, amin. Kunjungi YouTube saya, Helmisha ya. Wow. Insya Allah kalau memang ada rencana atau pribadi keikhlasan, boleh di-subscribe ataupun dinonton. Banyak lagu-lagu galau. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.